An de rote Troune kann. Vun der Verzweiwlung dréit sech mäi Bléck voll Erwaardung, voll Hoffnung dem Muere vun denger Gonscht, déi ouni Grenzen ass, zou. A moies, wann et hell gëtt, gëtt meng mackeg Séil erfrëscht a gestäerkt am Gedenken un deng Schéinheet a Vollkommenheet. Wiem d'Gnod vun dengem Erbarmen hëlleft, dee gëtt, a wär en och nëmmen eng Drëps, zu engem onendleche Mier, an de klengsten Atom wäert, ënnerstëtzt duerch d'Ausgéisse vun denger Léift a Guttheet, wéi e stralende Stär liichten. O du Geescht vun der Rengheet, du deen eis generéis mat allem versuert, stell däi begeeschterten an entflaamten Dénger ënner däi Schutz. Hëllef him an dëser Welt, standhaft a bestänneg an denger Léift ze bleiwen an erlab dësem Vuggel, deem seng Flilleke gebrach sinn, Schutz an en Ennerdaach an dengem hellegen Nascht um himmlesche Bam ze fannen. Abdu'l-Bahá.